poole ja täitsa paks uduloor läks nii, et mitte midagi ei paistud seal. Tere hommikust! Tervitus siis Soomest! Ha, mina olen siin kohalik! Jah! Tere hommikust! No näed, sa näe Eesta on kohalik! Sa oled noored, sinul on palju rammu! Tere hommikust sulle! Jätkab! Otsemistust! Ole hea, otsed asik! Ole moodi! Tossa saarna teine kaas suunnistettu Suomi. Ei.
teie eest äratud ja teie eest ära valatud. Kinnitagu ja hoidku see teid õiges usus igaseks elus. Aamen. Mingem risti märgida nimi maailmus. Yes.
ei, ma laulupeole ei jõudnud. Ma käisin tüdrukule Euroopa Liidet viimast, kes läheb. Vaadata rahvari, aga oli kogu inimesele, oli ja. Silmale ja korvale. Mis siis nüüd hakkab sadama või? Kas sa Normani ka pildistasid, meil on Normani kirikus praegu? Ja siis mõni nädal oli mitu lahku, siis kus oli altari ees, siis esimene teine ootas siin kaks. Rikkamat inimest selle maada palju kõrgemat kui Venemast annud. Me muutetaan, tämä on ihana paikka. Me tulemme tänne asumaan. No niin. Oletko sä siunaa Jeesus, ruokamme ole aina luonamme. Isän leipää onnista, ole ikka meie ka. Ole ikka meie ka. Ka laulta. Kui need tulge nüüd Eesti inimesed ka appime laulta. Ja. Nii, lähme veel kord. Nii. Issand leida õnnista.